Техника наукисен докторӗ Василий Николаев профессор пуҫарнипе 2000-мӗш ҫулта Мускавра Константин Иванов ячӗллӗ фонд уҫӑлнӑ. Унӑн тӗллевӗ ӑслӑхпа культура программисене тата тӑван халӑхӑн сахал тӗпченӗ ӑспурлӑхне мала хуракан проектсене пулӑшасси. Хӑй вӑхӑтӗнче Оренбург Газпром пӗрлешӗвӗн тӗп пуҫлӑхӗнче вӑй хунӑ Василий Николаев ҫуралнӑранпа 80 ҫул ҫитрӗ. Ҫав ятпа академик ӗҫне малалла тӑсакансем гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтне пуҫтарӑнчӗҫ. Василий Николаев Раҫҫей нефтьпе газ промышленноҫӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, малтан наука енӗпе, каярах литературӑпа ӳнер енӗпе тунӑ мухтавлӑ ӗҫсемшӗн икӗ хут Чӑваш Республикин патшалӑх премине тивӗҫнӗ ӑслӑлӑх докторӗ, хамӑрӑн ачасене тӑван халӑхӑн чи ырӑ тӗслӗхӗсене кӑтартса ӳстермелле тесе вӗрентетчӗ. Вӑл пиртен 2007 ҫулта яланлӑхах уйрӑлса кайрӗ. Академик ҫуралнӑранпа 80 ҫул ҫитнӗ ятпа ҫавра сӗтел хушшине пуҫтарӑннисем йӑхташӑмӑрӑн сӑмахӗсене халал пек аса илчӗҫ. Ӑсчах 90 наука ӗҫӗн, 34 изобретенин авторӗ. Хӑй пӗччен тата халӗ Константин Иванов ячӗллӗ фонда ертсе пыракан Виталий Иванов истори наукисен докторӗпе, ытти йышпа халӑхӑн ылтӑн ҫӳпҫинче юлмалли паха тӗпчевсем кӑларнӑ. Ҫак кӗнекесем пулӑшнипе ҫамрӑксем тӑван культурӑна аталантарассишӗн малалла ӗҫлеҫҫӗ. Фондӑн Василий Николаев ячӗллӗ преми пур. Кӑҫал та ӑна яланхилле виҫҫӗн илме тивӗҫ пулчӗҫ. Хамӑр ялта лартрӑмӑр палӑк Ириксар 13-мӗш, 14-мӗш ӗмӗрхи хулаш вырӑнне. Патӑрьелӗнче те лартрӑмӑр, Вӑрмар енче те. Вӑрнарта та лартрӑмӑр эпир ҫавӑн пек ҫак йӑла-йӗркесене пирӗн те Василий Васильевич Николаевӑн никӗсне, истори никӗсӗпе археологсемпе пӗрле ӗҫлесе, сӳтсе явса ҫак архивный ӗҫсемпе, ҫак палӑксене пӗринте, ҫак фондсемпе пӗрле туса пырса ҫакшӑн тивӗҫ ӗҫ тунӑшӑн мана ҫак парнене пачӗҫ ӗнтӗ эпӗ. Тепӗр лауреат нумай пулмасть тӑван халӑхӑн капӑрлӑхӗпе ҫар хатӗрӗсем ҫинчен икӗ илемлӗ кӗнеке хатӗрлесе кӑларнӑ. Ҫак ярӑмпа малалла ӗҫлекен Юрий Ювенальев Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ. Гуманитари институчӗпе пӗрле туртса кӑларасшӑн пирӗн халӑхӑн ӗлӗкхи мӗнле-мӗнле чаплӑ япаласем пулнӑ. Эпӗ шутлатӑп, ҫак премине пани вӑл маншӑн Леш нумай-нумай медаль орденсенчен те вӑйлӑрах тесе шутлатӑп. Республикӑри чӑваш таврапӗлӳҫисен пӗрлӗхӗн ертӳҫи Сергей Сорокин та авалхи йӑла-йӗркене чӗртсе тӑратассишӗн нумай ӗҫлет. Муркаш районӗнче ҫӗкленӗ Чемен карти хулаш таврари ялсемшӗн пӗрлехи уяв вырӑнӗ пулса тӑчӗ. Пӗтӗм халӑх ялсенчен килеҫҫӗ, обрядсем кӑтартаҫҫӗ, юрӑсем кӑтартаҫҫӗ сцена ҫинче. Чеменкарти уҫнӑ хыҫҫӑн халӑх чӗрӗлсе кайнӑ. Халӑх уявсем иртеҫҫӗ, ҫимӗк, акатуй, ҫӑварни. 2007 ҫултанпа фонд уйрӑмах хастаррисене кӑкӑр умне ҫакмалли хисеп палли, Вырӑк ячӗллӗ преми тата Хисеп хучӗ, Тав хучӗ парса чыслать. Паллах, питӗ савӑнатӑп ку парне панӑшӑн мана. Пирӗн ӗҫӗ вӑл курӑнмасть пуль, но тепӗр чух вӑл питӗ кирлӗ. Пире анчах мар, халӑха кирлӗ. Шупашкарти Ярославль урамӗнчи 17-мӗш ҫурт умӗнче Василий Николаевӑн палӑкӗ пур. Унӑн авторӗ, Питӗр скульпторӗ, Раҫҫей халӑх художникӗ Юрий Чаркин. Уҫнӑ кӗнеке умӗнче шухӑша путнӑ академик сӑнарӗ пире тӗпчев ҫулӗпе малалла утма хистет. Пушкӑрт ҫӗрӗ ҫинче ҫуралса ӳснӗ мухтавлӑ чӑваш ывӑлӗ тӑван халӑхӗшӗн чӑнах та питӗ нумай туса хӑварчӗ. Унӑн пархатарлӑ ӗҫне малашне хӗрсем тӑсӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Владимир Синдеев.